KS Lian YouTube channel panin a muak kik leuleu ing ei le. Tuni January kha 28 ni in ah thuthang pawlkhat gen sukna nei ni. A masa in ah gen ding thuthang masa ahih leh bel, tulaitakin ah SAC galkap, Kawl galkap kumpipa maw, Min Aung Hlaing in ah a beisa zinlinnate hangin ah Naypyidaw kumpi inn a siate pen puahkikna nei in ah, a diakdiakin ah Kawlgam kumpite i omna inn pha deuh bang pen ama i deih design suai in ah tua tungtawn in ah inn lamkiksakna nei in, a dang tampi takte zong a thak, inn thak pawlkhat lamkiksakna nei hi ci-in ah kitheikhia hi. A paisa 2025 March kha 28 ni sun kim pawl in ah zinlinna a thahatna 7.7 bang tawh nasa takin ah zin ong lin tak ciangin ah Naypyidaw a om kumpi innte a kipanin ah tampi tak sia zihziah ahi hi. Hih tungtawn in ah SAC kumpipa maw, Min Aung Hlaing in ah pen lamkiksakna nei in ah, hih lamkiksak zawh pen kha 10 kim bang cingto ta in tampi tak zong pen zo khin ta uh hi ci hi. Hih bangin ah lamna sungah ahih leh pen ama i tapa Awngpih Song i company tawh nasepna zong tampi tak guan in ah, a nasepna sungah van le na, inn vanzatte a kisam peuhpeuh pen gamdang panin ah direct in ah vanleng tawh la ziauziau ahihna zong kitheikhia hi. Min Aung Hlaing in ah keima om nading inn hi cih ngaihsutna tawh ama i deih design inn lam in ah hih bangin ah nasepna a nei hi, ahi hi ci-in ah zong a gen tampi tak om hi. Tulaitakin ah kumpi om nai lo dinmun ah om hangin ah kiteelna ong bawlin amah mah kumpi ahih theih nadingin ah nasa takin ah thu ong vaihawmin, amah a dem ding party lianpipite khawng zong a din zawh loh nadingin ah thu tampi tak vaihawmin ah, tua huhau in ah kei kumpi ding hing cih ngaihsutna geelna omsa bangmah in ah, tu-in ah ama i om nading innpite zong ama i deih design innte a lamsaksak ta ahi hi. Tua ciangin ah a banah SAC te in ah kiteelna khen thum a suahna panin ah a khentawpna pen January kha 25 ni in ah a nei uh ahi hi. Hih khen thumna a neihna sung panin ah Phakan myone zong kiteelna bawl nading geelna a neihna sung uah khangnote lam pan hitaleh Kachin galkapte in ah Phakan myone ah om ahi amau i kiphualsatna mekhiat theih nading in ah a koih uh mun le mualte pen thaupi tawh a kapna hangin ah Phakan myone sungah mipite in ah vohkhia khatna leng in ah zong om lo phial in ah mipite pen pusuak vet lo uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah bel January kha 25 ni in ah thupiang ahi hi. Phakan a om mipi khat in ah a genna ahih leh bel SAC te in ah amau mekhiat nadingin ah mun a lakna uh Phakan myone sungah SAC te i phualpi le Zakhai kong a kicihna mun le mual galkapte kiphualsatna thaupi tawh January kha 24 ni zan panin ah zong nasa takin ah thaupi tawh a kap ngekngek khin uh ahi hi. 25 sung bup khempeuh zong thaupi ging ngekngek ahih manin mipite pen inn kongkal in ah a pualamah kuamah a kiphusuak ngam vet lo ahi hi. Tua hangin ah mekhia pen khat zong om zah lo phial dingin ah mipite a paikhia om het lo hi. Ahi zongin ah galkapte lam panin ah mekhia dan dingin ah amau i ukna, amau i kiphualsatna kim nai huai teng khempeuh pen mipite kaikhawm in ah a pia bangin ah manzah in ah tungsiah lamah puak uh ahi hi ci uh hi. Hih bangin ah thaupi tawh khangnote lam panin ah kap uh takteh galkapte lam panin ah zong na khut kik in Phakan myone kim nai huai a, Phakan myone nai huai a khua tuamtuamte ah bom thaupi a tukna hangin ah mi kua in ah zong liamna ngah lawh uh hi. SAC te in ah zong pen buaina om kha ding hi cih theikhol pian uh ahih manin ah January kha 23 ni a kipanin ah Phakan myo pen sumtum pusuak pen a khakcip bikbik uh zong ahi hi. Hih kiteelna tawh kisai in ah a lo thei lo in ah a ngah theih nading uh lampi a bawlbawl uh ahi hi. Mipite in ah khegai ta kei leh kiteelna a om theihna sunsun ah amau a zawh nak leh kumpi ding ding cih geelna a nei uh hi. Mipite in ah mek nong khia kei uh zongin ah kumpi nasemte bek in ah zong ong pia zongin ah kumpi kiding veve ding hi ci mawk uh ahih manin ah amau pen mek kikhiat theih lohna mun le mual om zenzen hangin ah tua tawh a patau peuhmah lo uh zong ahi hi. Tua ciangin ah MNDAA thautawi maw, Kukan thautawite in ah SAC galkap a hing mat uh mi 500 kim bang pen khahkhiatna nei uh hi ci hi. Amau i pawi thupi khat omna maw, January kha 25 ni in ah a khahkhiat uh hi in ah, hih sung panin ah thongkia mimal kuate zong pen a thupi lo lo a matte uh pawlkhat zong khahna nei in ah, mi 49 bang zong amau i thongkiat zah ding uh kum zah zong khiapsakna pawlkhat zong nei uh ahihna kitheikhia hi. Hih khahkhiat a matte uh pen a paisa 2023 October kha 27 ni panin ah 1027 cih min vawh in ah galmai a nawtna panin ah galkap a tul a sim bang a matnate sung panin ah a khahkhia uh ahi hi. Hih khahkhiat uh galkapte ahih leh pen hih a kimat sungin ah, thong a kiat sungin ah a omdan khawldante uh a hoihte pen a kikhahkhia ahi hi ci-in ah zong amau Kokangte lam panin ah genna nei hi. Himah le hih a khahkhia sung panin ah galkap a sep lai un ah a simmawh mipite ut bangbangin ah bawlsia tampi tak zong galkap bu pawlkhat zong kihel hi ci uh hi. Hih galkap 500 bang a khahkhiat tawh kisai in ah revolution nasem khangno khat in a genna ahih leh bel galkap khahkhiat vai tawh kisai in ah ahih leh gen ding bangmah gen nuam khol lo himah leng pen hih 1027 ci minvawh in ah galmai nawhna sung panin ah kipawlpih tuamtuam a diakdiak PDF khangno a si khempeuh pen amau i nuntak kipiakkhiatnate pen thupi simin ah etsak ding uh thupi mahmah hi ci-in ah pulakkhiatna nei hi. A beisa January kha 14 ni in ah zong galkap a hing mat uh 80 val zong khahkhiatna zong nei khin uh hi. Hih Kokang galkapte in ah 1027 ci minvawh in ah galmai a nawhna sung panin ah Lashio a kipanin ah myone khuapi 11 val bang a la zo uh ahi hi. Tua sung panin ah Lashio myo zong pen Sente i warning piakna tuamtuamte hangin ah zong galkapte khut sungah nungkum sung April kha sungin ah SAC te i khut tungah ap kik uh ahi hi. Tua bek lo in ah galkapte lam panin ah zong Sente holh thawh in ah Sente panpihna tawh a nget kik uh ahi. Tiri le Kuatkhai a kipanin ah a dang myone amau khut sungah om lai teng khempeuh pen amau a district li in ah khen in ah myo daw khat zong phuankhia in ah amau i ukna ahih nading ko i ukna sungah om ta hi ci-in ah January kha kipat lamin ah tangkona nei khin ta uh hi. Hih MNDAA Kokang thautawi a kipan TNLA cih a te khawng pen amau hih revolution nasepna Kawlgam buaina pen a lunglut lua cih bang hi khen lo in ah hih bang gambuai takteh mun khat i ngah theih nading ei le ei ki-ukna khua tuamtuam pawlkhat i neih zawh khak leh cih min tawh amau pen nasa takin ah mi a tul a sim bang sidah dong, mi a tul a sim bang nuntakna pia in ah gal a do uh ahi hi. Tulaitakin ah revolution nasem tuamtuamte in ah Kawlgam bup suahtak nading cih min paulap in ah nasa takin ah na sem in amau angsung bek khawl in ah hauh nading sum le pai neih theih nading cih min tawh zong a sem tampi tak om hi. Pawlkhatte na pen deihsakna ngiat, pawlkhatte na pen gam sung Kawlgam vei ngiat in ah nasem pawlkhat om sam hangin ah a vei lo kitam zaw mete a ngian vive. Panmun deihman a kipanin ah leitang deihman cih vive tawh na kisem ahih manin ah Kawlgam suahtak nading a vei tintente adingin ah pen Kawlgam pen kikhel pak het lo ding ahihna thautawi tuamtuamte i tatdante pen en a gamtang a ahih kei uh leh veina tak tawh nasemte pen hehpihhuai mahmah ding ahi hi. Tua hi in ah mailamah galkapte pen kizo taktak ding maw, kizo taktak lo ding cih etkak kawm in ah Tedim kap ding cih a kipanin ah mate Tedim kap ding khawng hoih maw hoih lo cihte ngaihsun in ah nasepna i neih kei a leh Tedim i lak zawh hangin ah galkapte in ah ong luah kik leh nasepsate mawkna banah Tedim lak sungin ah sum le pai bi a kipan nuntakna a piakhia le inn le lo a sia khempeuh pen a mawkna a suahkhak ding zong dahhuai mahmah hi. Tua ciangin ah a banah Chin State kumpi zuminpi pen Falam Khalkha myo. Tua ciangin ah a banah Chin State kumpi zumin ding ulian tuamtuamte in ah sitna va nei thei hi ci hi. A diakdiakin ah tulaitakin ah Chin State kumpi sem ahi Pu Vung Thuan, Pu Doctor Vung Suan Thang i makaihna tawh ulian tuamtuamte in ah January kha 23 ni sun kim pawl in ah sitna va nei in ah kisam va le nate khempeuh pen tungsiah lamah gen a genna zong January kha 24 ni in ah suahkhiatna pulakkhiatna nei uh hi. Ong tung ding Pyidaungsu ni pawi bawl nading le Chin Amyotha Ni ni Zomi Nam Ni 78 vei cinna pawi a bawl nading mun tuamtuamte zong vetna va nei thei in ah sitnate va nei uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih kumpi inn tawh kisai in ah Chin State sungah MP telcingte zumkah nading a vei uh hi in ah MP telcing pen Chin State sungah 11 pen ong pha demdam sam uh in ah Chin Khazi Party panin ah mi guk le Zomi Amyotha Party panin ah mi li, Chin Pyithit Congress Party panin ah khat cih bang hih mi 11te party telcingte a zumkah ding ong suak in ah beisa in ah Chin State pen myone kua bang omna sung panin ah telcing MP te pen a 20 30 bang pen a va kahna mun pen tu in ah mi 20 dektak khawng bek ong kah ding suak in ah MP telcingte panin ah mi 11 le SAC panin ah amau tel kul lo a panmun ngah khin ahi mi guk teng tawh a kigawm mi 17te pen a zumkah ding ong suak in ah ong tawm thilthial peuhmah ding hi maw. Tedim khawng kila zo lai leh mi li kidok lai leh mi 13 khawng bek hong kah thilthel ding a, hih mi 13 zum kai hangin ah zong bangci ciang tung ding hiam, suak kei hi zong bel amau Chin State a ding i cih sam hangin ah mun nih bek hong suak mawk mate, Tedim myone le Khalkha myone bek hong suak in ah a zum sung pen a hawm heuhau zawzen ding hi. Tua hi in ah Min Aung Hlaing in ah pen March kha sungin ah kumpi kisapna om ding a, tua mun panin ah party Zote zong thuneihna ka ap ding hi ci-in ah zong pulak kha gimgam hi. Ahi zong bel amah lo pen thuneihna a piak ding om tuan lo ding ahih manin ah amah le amah thuneihna hong kipia ding hong suak in ah Kawlgam gamvai huih nunzia zong koici ciang dinmun hong tungto ding hiam. Tulaitakin ah revolution nasepna zong lah khuapi sung teng lah bangmah kivik zo lo in ah diakdiak Khamtung lam teng zong hi pian in ah state bup khat pen a la zo kiom zo tuan nai lo mawk sam ahih manin ah zo didek ta hang, zo teitei ding hi hang cih bangin ah revolution mapangte in ah a gen sam uh hangin ah state khat le nih beek i lak zawh masiah peuhmah pen mualmong et bang hong suak lai phot hi. Tua ciangin ah CDF Khalkha in ah mi manpha mahmah khangno khat Salai Ngun Sang Awng in ah a nuntakna hong bei lawh hi. Amah ahih leh pen Khalkha myone sungah SAC in ah ukna hong lak tak ciangin ah lungphona kinei in tua mun ah zong Khalkha myo a dingin ah makai a sem khangno mi kician mahmah khat zong ahi hi. Salai Ngun Sang Awng pen January kha 25 ni sun kim pawl in ah thakhat thu in ah lungam in ah hong tuk takteh zato kipuak hi mah leh a nitak in ah hong nusia ahihna kitheikhia hi. Ama i thu le la tawh kisai in ah a naihuaite in a genna hi leh bel amah pen nidang bek panin ah cidamna lam tawh kisai zong pen a hoih ngei lo khat zong ahi hi. Himah leh tu naihuai in ah zong a pa i sihna teng tawh zong ama i damlohna tampi tak zong om kha ding hi ci hi. Amah hi leh pen lungsim siangtho in thunuam mahmah khat zong hi in ah hih revolution a dingin ah a thangah mahmah le ma a pang khangno mihoih mahmah khat zong ahihna a sanggamte genna tungtawnin a kitheikhia hi. Salai Ngun Sang Awng pen SAC te in ah ukna hong lak ma in ah zong media lamah nasem mahmah khat in ah Khalkha myo aiawh in ah The Chinland Post tungah vaipuak nei khat zong ahi hi. 2020 kitelpi ah zong pen CNLD min tawh khangno sung panin ah makai sem in ah mapang khat in ah a kihel khat zong hi in ah 2021 ukna hong kilak tak ciangin ah lungphona mapang mahmah khat zong hi in ah ukcipna a deih lo khangno mi kician mahmah khat ahi hi. Thau kitawi in ah hong kiom tak ciangin ah zong CDF Halkha a dingin ah zong a duanzi mu sem in ah vaipuak nei khat hi in ah a nuntakna a bei dongin ah gam le nam a dingin ah nasem mi manpha mahmah khat ahi hi. Amah na pen zi nei khin in ah ta numei khat zong nei in ah tu in ah a zi le ta nusia in ah ama i nuntaknate hong beisan ta ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang lam a paito ding hi lehang pen a Zomi Zun Pawl ci in ah huhna pia kipawlkhawm USA pan hi in ah tuate in ah Tedim a dingin ah Tedim zatopi micina migenthei ta dingin ah puanza silh 18 hawmkhiatna nei thei ahihna kitheikhia hi. Tawh kisai in ah bangci gen uh hiam cih leh a 24 veina piakkhiatna ci in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah ZZP Foundation min tawh a hunhun in Zogam le Zomite a dingin ah i nasepnate kizom toto thei in tutung pen January kha 21, 2026 ni in ah Tedim zatopi a dingin ah zato lumte silh theih ding blanket a hoih mahmah silh 18 kipiakhia thei ahih manin ah sum le pai tawh a kihel khempeuhte tungah lungdamna lianpi pulak hi. Hih blankette pen zato ah kikoihsuak dingin ah zato lum a kisam khempeuh in ah a hunhun ah zat theih ding ahi hi. Tua ciangin ah tutung nasepna pen a vekpi gawm in ah maw sum le pai a zat uh pen dollar 700 hi in ah a khak man 10 bei hi ci hi. A khak man 10 a duk uh tak ciangin ah teng 20 le teng 6 le 22,000 kizang thei in ah a phual a vai khempeuh hong vaihawmpih ahi Cing Tawh Lun tungah lungdamna lianpi i pulak hi ci in ah Zogam Zun Pawl in ah amau i nasepna pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah gam hoih lohna hangin ah hih bangin ah huhna pia pen kitawm mahmah semsem hi. Buaicil lamin ah zong pen huhna panpihna antang cih khawng tam mahmah ahi mah leh tuhun tak ciangin ah haksa kisa to tektek in ah mipite a dingin ah tulam tak ciangin ah nek le dawn a kipanin ah huhna panpihna pen tawm semsem in ah mailamah a diakdiak zuatsa omte in ah mipite i gentheihnate i huh theihna panpih theihna panin ah i panpih ciat ding thupi mahmah hi. Tua hi in ah hih bangin ah Zogam khantoh nading mipite i phattuam nadingin ah nasem peuhmah pen na hoih sem ahih manin ah thupi mahmah uh hi. Zogam Zun Pawl kipawlna Zogam Zun Pawl Foundation panin ah hih bang piakkhiatna hong neihnate uh zong pahtawina pulak hi hang. Tua ciangin ah a banah Zogam bup kipawlna tuamtuamte hitaleh thautawite a kipanin ah kilemna om theih nadingin ah ZIUSA te i vaihawm siamna tawh International Zomi Peace Conference in ah 2026 February kha sungin ah kipawlna tuamtuamte samin ah neih theih nading vaihawmna gel uh hi. Hih tawh kizui in ah ZIUSA te lam panin ah PDF Zoland hitaleh ZRA hitaleh PDA Sihzang thautawi hitaleh ZRO, ZNP, ZCD, Chiankhai Zi Party te maw, ZYA Kawlpi hitaleh ZYA Tedim a kipanin ah Zonu Tongluan Zangkong ZZA Tedim Association Zoma Siamsin kipawlna hitaleh India panin ah Zomi sung kipawlna tuamtuam le Mizo pan hitaleh kikaikhawm in ah Zomite Zogam sungah kilemna, kithukhatna, kithutuahna om theih nading kisam ahihna tungtawnin ah hih kipawlna tengin ah kimuhkhopna a nei ding uh hong suak hi. ZIUSA makaipi Nunpi in a gen ahih leh bel Singapore, Australia, Japan, Korea, EU, US hitaleh a Zomi kipawlna zong kisam mang hi ci hi. Thubulphuh in ah a khatna pen hih a tunga kipawlna tengin ah bang semkhawm thei ding i hiam? A nihna Myanmar gam buaina, Kawlgam buaina hangin ah muhdan kibat lohna, kilungkim lohna, kilem lohnate suak taktakin ah lungsim sunkhiatna le kamkupna kinei ding hi. A nih thumna gamvai le hiamtawi vai tawh kinah vawh lo Zomite in ah bang semkhawm thei ding i hi hiam? Kimuhkhop nading pen koilam koilam pan mate a kipai theihna Malaysia hi ding hi ci hi. Hih Malaysia ahih leh pen ZAM maw, Zomi Association of Malaysia in ah inntek hong sepsak ding hi ci hi. Hih conference bawl nading mun pen Maluli Veng, DWC EC Hall kizang ding in ah zintun nading zong hih hotel mah kizang pah ding hi ci hi. A ni ding pen February kha 18 ni pan 20 ni nih sung hi dingin ah Malaysia Zomi Nam Ni zong pen hih WC Hall pi mah zong kizang ding hi ci-in ah ZAM makaipi ahi Sia Khup Pi in ah zong pulakna nei hi. Hih bangin ah Zogam sung Zomi sungah kilemna om theih nadingin ah vaihawmna pen a beisa ZIUS kumcin meeting kimuhkhopna panin ah kipankhia ahi hi ci uh hi. A beisa 2019 ni in ah zong Zomi International Conference cih Kuala Lumpur mate, Malaysia mah kimuhkhopna om khin hi mah leh hih sungah a thu kikupte uh pen koici ciang tung ta a, bangteng sep ding a, bangteng kisem lo cih pen tuni tan ciang dong bangmah thu le la kithei lo ahi hi. Ahi zongin ah gambuaina om takteh Zogam sung a diakdiak Zomi sungah kipawlna tuamtuam om in ah a lang neihna, kido kikapna zah dong a piang ding dinmun hong tung takteh ZIUSA te makaihna tawh kimuhkhop ding Zomi International Conference pen geelna tukum in ah hong nei leuleu ahi hi. Hih bang kimuhkhopna sung panin ah kilemna hong om takpi diam, thautawite lam panin ah deihna kibang lo ding hi pah mawk ahih man tuate pen khatte lam panin ah a san theih ding, khatte lam panin ah kiniamkhiat a kulte kiniamkhiatna hong nei zo ding uh hiam cih pen gen theih loh mawk hi. Thautawite pen ko a kingam a thautawi hong cih vive hi mawk ahih manin ah hih vai-ah thautawite lam panin ah zong hong pai uh diam cih zong hi lai ahih manin mailamah koici dan dinmun ah hih conference vai pen hong lawhcing diam cih zong a lunglut huai mahmah thu khat hong hi to hi. Tua lo Zogam sung hot news i gen ding bel om pak nawn kei ni maw. Tuna banah Zogam panin ah Zomi party omna tungtawnin ah DDM i muhna gennate a video ngaisuk khawm lai ni maw. 2025 panin 2030 ciang bang pen bang hong piang ding thei keng. Ahi tua ciang bang pen a kitelna om nawn lo dingin ah tua sung teng a tua tel cing tengin ah thu hong vaihawm thei ding ahih leh tua makaite a kipan Zomite pen kum 5 sung teng kigingkhawl thei dingin ah hun a ngah kik suak ding hiam. Tua man 2030 teh kitel kik takteh Zomite in ahih theih leh Zomi party i om pen khiat ding gen keng, awl le om hen. Ahi zongin ah Tedim panin ah tangmi a dingto ding, Tedim a ding a, Tedim ah na a sem ding tangmi a dingto ding pen Zomi party pan hi kei zaw hen la, Kawlgam bup en dingin ah tua panin ah bang party in ah kumpi bawl thei ding hiam? Maw, Kawlpau in gen bang hi leh, ဘယ် party က အစိုးရ ဖွဲ့နိုင်မလဲ. Tua en dingin ah, tua study dingin ah, research bawl dingin ah, a hun a nai kon tak ciang en ah tua party ah lut a, mate, tua party panin ah mekuang a lui, tua mekuang luina panin ah tangmi ding a kuankhiate i hih ding pen hanciam huai ka sa hi. Gentehna in ah, 2025 panin 30 kikal teng khempeuh gam hong hoih zong hong sia zong hong paipai ding. 2030 te kiteelna khat hong om kik bang hi ding. Tua lai-ah gentehna in ah USDP mah in ah kumpi sem thei in ci, kumpi ding gel thei van thei in ci, amau thunei pen hi in ci, a zo ding pen gam huam in a gual zo dingte pen USDP hi in ci, ci i ci i muh nak leh Tedim, Cikha, Tonzang panin ah USDP party pan a ei mite in ah mekuang lui dingin ah tua tawh tangmi a va kahto ding. Tua hi leh tua panin ah i thusun khempeuh pen USDP party dangte in ah hong tha hong pia dingin ah, hong lungkimpih dingin ah, en ah USDP min tawh Zomi le Zogam a dingin ah na hoih lianpi kisem thei ding. Tua mah bangin ah gentehna NLD maw, ahih kei leh party thak dang mah hong ding dingin ah, 2030 ah USDP in lel in cin ah, hih party thak made, tua in ah zo in ci i cihna mun te ah makai a ding ding, tuate pen cingsak ding. In a gen nopna in bang hiam cih leh Zomi mipilte pen party a tuamtuam ah makai a om thei dingin ah kifit taka i omsa kul. In ah me pia ding mipite in ah pilvang taka en dingin ah tua tung pen NLD in zo in ci i cih leh NLD pia ding. Tua tung pen USDP in a kumpi ngah thei in ci i cih leh USDP pia ding. In ang tua lai-ah pen a tangmi a ding ding pen ei mite ahi ding maw. Tedim gam ah ei mite hi mah hi ding. USDP pan a ei mite man Tedim gam ah ding ding. USDP panin ah Tedim Tonzang gam ah ei mi mah in ah ding ding. USDP panin ah Cikha ei mi mah in ding ding cih danin ah USDP te i ngah ding kum hi ci-in ah a tichia pian a leh tua mipite in ah me pia, tua i din toh siam ding. Tua i din toh siam leh amau a sep nop bang uh a tamzaw za ah 50 pen hong sem thei hamtang ding. Tua lo a tawmzaw made kumpi a sem kha lo party dang neknekte ah i din a leh i thugen i za ah 50 ci tha, za ah 10 i sep khak leh a lungdam huai mahmah. I thusunte i za ah 10 i sep khak leh lungdam huai mahmah thu hong tung ding hi. Tua ahih manin ah video zong sau to ta ahih manin ah i gen nop thu khup bawl hi leng, Kawlgam kiteelnate i et toh tak ciangin ah Zomite in ah mekuang i lui dan le me i piak dan pen kisiam lo in ah kipilvang lo hi. 2010 lai in ah USDP in zo ding cih thei ngige in ah USDP panin ah mekuang lui lo in ah USDP panin ah Zomite tangmi a kahto om lo i hih manin a dahhuai ka sa hi. 2015 panin ah NLD in ah zo ding cih za ah 70, 80 bang kitelsa omsa lakah NLD min tawh Zomite in ah Tedim gam, Tonzang gam, Cikha gamte ah mekuang lui loin NLD min tawh tangmi ei mite va kah kha lo i hih pen a dahhuai ka sa hi. Tua khit tak ciangin ah tun a 2020 a bel bangbang ahi zongin ah a piang thei lo hong suak. Bangmah kilamdang lo hong suak ta. 2025 ciangin ah Zomite pilvang ta in ci, makaite zong pil in ci-in ah, mipite zong pilvang ta in ci, ci-in ah ka lamet manin ah bangmah ka gen lo hi a. Ahi zongin ah ka lamet bang lo in ah, i muhna kibang lo ci ding hi a. Tua khat in om in, Zomi tua mekuang lui dingte in ah USDP in ah kumpi bawl ding cih thei gige, zo ding cih thei gige, za a za tichia sa pen a tua panin ah mekuang lui zawh sawm lo in ah, tua pan mekuang lui lo in ah, party no cik khat, minam party no cik khat nong kipat khaukhau uh a, tua mekuang nong lui uh pen nainganyi lamah a min ce vet lo i hihna pen nakpi takin ah kilang ka sa a, dahhuai ka sa mahmah hi. Tua mah bangin ah mipite in zong a tua Zomi party i om pen angtang kei hi in ah, Me tua bek a pia a, tua Zomi party pan a i kahtoh nainai teng pen thupi sa mahmah. Ahi hang hong en ngingei un. Tua ZNP party pan a a kahto teng in a, Pu Hoih No No pen uh a Hluttaw ah thu hong sun ding ahi ve. Ahi hang tua thusunte uh pen 100 ah 10 a sep khak uh leh lungdam huai mahmah hi ding hi. 100 ah 10 tungsiah percentage hong sep khak uh leh a lamdang mahmah. 100 ah 20 tungsiah hong sep khak uh leh a piang thei lo ding khat a piang hi ci-in a lak ding thu hi mai hi. In ka gen nopna in bang hiam cih leh, party lamah, nainganyi lamah nasemte, makaite in a, ei party, minam party no khat tawh i din pen a ua a munah bangmah tangtung zo lo i hih lam pen tu dong ciang i tel loh pen lamdang sa hi. Tua ahih manin a, tu-in a ka gen nop bulpi in a bang hiam cih leh, 2030 ciangin a mekuang luina hong om kik a, kiteelna hong om kik ding ahih leh Zomite in a en ding hi hang. Tua kum 5 sung kigingkhawl ding hi hang. Nainganyi lamah a sem nuamte tu kum 5 sung na kigingkhawl un. USDP ah zong na lut khawl lel un. Minam party khawng tawh buai ding hi lo. A diakin a kupai ohchoh khuan i ngah masiah tua pen buai ding hi lo. Tua 2030 ah Zomite i kigin ding pen bang hiam cih leh, bang party in a kumpi bawl thei ding hiam cih en dingin tua party pan a a bawl thei ding party min tawh Zomite in a mekuang lui a tangmi i va kahtoh theih ding thupi. Tua i kahtoh theih ni ni in a tuate in a kum 5 sung teng Zomi le Zogam a ding ahi zong, ama mimal mahmah a ding ahi zongin a hamphatna tampi tak bawl thei ding hi. 100 ah 50 bek pen bawl thei ding hi. Ahi zongin a kumpi a sem thei lo, kumpi a bawl thei lo party panin a i kahtoh hangin a cikmah hun ah 100 ah 50 i thu lut ngei lo ding hi. 100 ah 10 ciang a lut leh hi ding a, tua pen a lungdam huai hi ding hi. Tua ahih manin a mailam ah Zomite party i dinna, mekuang i luina ah tangmi dingin a i kithawina mun ah kithawi veve, sep a sep khak veve maw. Zomi party tawh na ding zongin a Zogam le Zomi a ding sem kha ding. Tangmi cing veve ding. Tua mah bangin a kumpi a sem ding party, gentehna USDP in a ngah ding ahi, tua a lut dingin a tua panin a hi len cin zong Zogam le Zomi a ding sem kha veve. Tua leh Zogam le Zomi a ding a sem kha veve ding na hih leh 100 ah 10 bek a sem kha ding minam party min tawh ding nuam zaw maw? 100 ah 50 bang na sep nop bang a sem kha ding tua kumpi a bawl party min tawh ding nuam zaw. Gentehna USDP maw, NLD maw, khat sasa ahi zong, party dang khat hong ding ahi leh zong tua party dang khat panin a hih nuam zaw. Tua pen ngaihsun hi leng, Zogam le Zomi a dingin a deihsak taktak na hih leh minam party tawh ding a na lunggulh teng khempeuh i 100 ah 10 na sep theih sangin a minam dang party, Kawlte party min khat tawh dingin a na sep nop 100 ah 50 sep khak zawkna pen hampha zaw lo ding hiam cih ngaihsun ding ci-in a tua hong sem nuam hamtang ding hi teh. Tua zong pen tua Zomi khangthakte in a i tel mahmah a, tua hun tak ciangin a, 2030 tak ciangin a mekuang hong kilui tak teh Zomi party tawh a lui zong hong om ding phamawh kei. Ahi zong mipite in a en dingin a kumpi a sem thei ding party sung panin a ei mi mekuang luite pen i cinsak ding. Tua pen mipite mawhpuak. Tua i cinsak leh mipite i lunggulhna 100 ah 50 pen amau in a sepkhuan hong nei ding. Za ah 50 pen mipite in ngah thei ding dinmun ah ding i hihna pen i tel mahmah ding nakpi takin ah kisam hi ci-in ah tuni in ah a kipulak nuam hi hang. A telsiam dingin ah hong lamen ing, lungdam.